Што я вам скажу? Многія задавалі пытанне, адкуль такая тэма. Адразу вам скажу, непростая тэма. Для мяне благаслаўлёная, вельмі цікавая, вельмі класная, но непростая. І я не шкадую, таму што, ну, як это сказаць, ну, часам жа ж трэба нам трошку больш дарослымі станавіцца, в сур'ёзных тэмах пачынаць разбірацца, акунацца. Нельга ж так вот усё па вершкам лётаць усё жыццё. Вось. І у чым сур'ёзнасць гэтай тэмы? І як на яе я трошку выйшаў, там думкі пра яе даўно былі, навошта Богу ахвяры. Між іншым, гэтая тэма трошку звязаная з пытаннем, навошта нам увогуле Стары Запавет. Не такое простае пытанне. Чаму? Таму што, ну, нібыта многія рэчы, яны для нас не актуальныя са Старога Запавету, ну, бо мы хрысціяне, бо Хрыстос даў нам нешта іншае і так далей. І тым не менш, што такое Стары Запавет? Это быў план Божы. Это была воля Божая. Это не Моисей выдумал усе такія штукі. А значыць, у гэтым нешта ёсць сур'ёзнае. І традыцыя наша хрысціянская, ну, нейкім вадзіцельствам Духа Божага, вот гэты перыяд Старога Запавету нешта адкінула, нешта не. І, канешне, калі мы гаворым пра Стары Запавет толькі ў кантэксце там много жорсткасці, кроў праліваюць, рэжуць адзін аднаго, ну, это павярхоўна, это банальна. Перш за ўсё, Стары Запавет — это воля Божая. Калі Хрыстос гаворыць, кажа: «Я не прыйшоў адмяніць закон Маісея, не збіраюся это рабіць. Я прыйшоў яго выканаць». То есть ён у нейкім сэнсе дапаўняе тое, што было ў Старым Запавеце. Ці, ну, нешта выскочыла мне з галавы. Карацей кажучы, нельга вот просто закрыць вочы, мы гэтага не разумеем. Улічваючы тое, што это была воля Божая. Нельга так зрабіць. І, канешне, это такая праца была Святога Духа, каб паказваць на працягу стагоддзяў, асабліва першым хрысціянам, там апостолу Паўлу, што нешта трэба адкінуць, нешта неактуальнае, а нешта трэба цянуць далей. От як я, напрыклад, адкрываю ролю Старога Запавету, ну, між іншым, у тым, што перш за ўсё Стары Запавет — гэта закон Маісея. То есть закон, правила, которые Бог дае праз Маісея. Это духоўны шлях. Што гэта значыць? Ёсць такая катэгорыя людзей, веры, это крок за крокам, да, которые трошку глыбей ідуць, яны па-іншаму разважаюць, але тыя, хто робіць першыя крокі ў веры, то это вельмі характэрна, што чалавеку трэба чётко, ясна сказаць: гэта можна, гэтага не. І разважаць асоба і не трэба. І людзі по-другому нават не зразумеюць. Калі людзі будуць пытацца, чаму, як і што, трэба казаць: ну, таму што я так сказаў, всё, кропка. І больш-менш вот так вот робіць Господь. То есть ён тым, которые на першых стадыях, а людзі не здольныя разабрацца, што ёсць зло, што ёсць добро, ён просто дае правіла. Нельга і нельга, а это можна і можна. Ну вот, між іншым, это роля Старога Запавета. І я ў свой час, разважаючы гэтую тэму, я некалі зразумеў таксама, што, ну, не сказаць, што ён не актуальны, да, што сапраўды это нейкі духоўны шлях, і чалавеку вот просто трэба на пачатку даваць запаведзі, там не трэба особо, вот просто правілы, пункты. Калі ён гэта ўсвоіць, ну, тады магчыма нешта больш. То есть это розныя стадыі. І, ну, неяк так разважаючы, вельмі цікава апостол Павел кажа пра Стары Запавет, пра закон Маісея, ён кажа, што гэта где-то водитель ко Христу. Такі пераклад, то сінадальны рускі, альбо, інакш кажучы, нянька. Нянька, которая гуляецца з дзяцьмі, яна шмат не тлумачыць. Нянька просто дбае, за ручку водзіць, там, да, вот это вот роля, між іншым, которую павінен быў выконваць Стары Запавет. Яшчэ такая думка пра важнасць Старога Запавету: гэта Стары Запавет павінен быў паказаць нам спосаб мышлення Божы. Вот у чым уся была праблема і чаму ўсё-таки не хапіла Старога Запавету, і Христос это будзе паказваць вельмі часта, асабліва ў канфліктах наконт шабату, таму што людзі толькі за знешнюю форму чапіліся. Вот. Гэтага нельга, гэта можна. Такую ахвяру нельга складваць, а такую можна складваць. Але за гэтым крылася нейкая скрытая праўда пра спосаб мышлення Божы. І вот это вот трэба было пазнаць. І Христос, канфліктуючы з габрэямі наконт шабату, ён часта будзе паказваць, да, што вы, нібыта выконваючы прадпісанне Старога Запавету, увогуле дайшлі да маразма і абсурда. Христос гэта будзе паказваць. І вось недзе там, да, у тэме Старога Запавета таксама гучыць тэма ахвяраў. Ён прапітаны гэтымі тэмамі, да, вот, ахвяру ў Старым Запавеце. Ну, некалькі тэкстаў, будзе шмат у нас Святого Пісання, што там зможаце злавіць, лавіце. Пасланне к Габрэям, 8, 8 раздзел, 10 верш. «Вось той запавет, які я заключу з домам Ізраэля пасля гэтых дзён, кажа Пан. Я ўкладу законы мае ў розум іхні і на сэрца іхніх напішу іх. І буду для іх Богам, а яны будуць маім народам». То есть у чым логіка закона і завета Божага? Укласці законы ў розум чалавечы і ў сэрца. То есть ты не просто павінен выконваць машынальна, ты павінен, ну, прыняць усім сабою, зразумець, што думае Бог. Вот. І таксама ёсць такое яшчэ слово, Пасланне к Габрэям, 10 раздзел, першы верш. «Закон мае цень будучых дабротаў». Такое цікавае слово гучыць, да? То есть это нейкі, ну, напрамак, это пачатак, да? Неабходны, важны пачатак. Окей, як мог, растлумачыў трошку уводзіны ў кантэксце Старога Запавету, і цяпер у кантэксце гэтай тэмы вот маё пытанне гучыць, которое я сам сабе паставіў: ахвяры Старога Запавету. Там так много ўсяго было на тэму ахвяраў, і што мы зрабілі ў хрысціянстве па сутнасці, да? То есть мы гэтыя ахвяры адкінулі, которые былі ў Старым Запавеце, але гэта была тень будучых дабротаў, да? То есть Христос нам хоча паказаць як бы спосаб мышлення Божы, да, вот сутнасць ахвяры, дзеля чаго это было, чаму Бог увогуле хацеў, каб мы складалі ахвяры. А у нас атрымалася што Стары Запавет для нас не актуальны, а ці мы прынялі нешта новае? То есть Бог не ліквідаваў ахвяры. Ён просто хацеў паказаць нам, у чым уся справа была. А ў нас атрымалася, што Стары Запавет нас не абавязвае, але ці прынялі мы вось этот новы спосаб мышлення, ці больш дакладны, то не. І ў прынцыпе, вот так вот трошку думаючы, назіраючы, зрабіў высновы, што мы гэтую тэму ахвяры акуратненька адкінулі і ўзамен увогуле нічога не прынялі. І это беда. І таму, акунаючыся ў гэтую тэму, я хочу паказаць, што ну, вот эту вот логіку ахвяру ў Старым Запавеце, каб мы хоць трошку это зразумелі, да, вот паказаць, якія яны былі, гэтыя ахвяры. Таму кажу, это будзе тэма непростая для нас, цярпіце. Якімі былі ахвяры, для чаго Бог это даваў увогуле. То есть што, акрамя вот знешняй формы ахвяраў, што за гэтым крылася на самой справе, чаму Бог хацеў навучыць народ свой, вот даючы вот гэтыя вот ахвяры, так бы гэта сказаў. Зрэшты, некалі там чуў такое пытанне, нехта задаваў, у чым як бы глыбіня ці сутнасць такой тэалагічнай праўды, што мы усе, як веруючыя, удзельнічаем у ахвяры Хрыста ў ягоным святарстве. Да, вот такая сур'ёзная тэалагічная тэза недзе гучыць. І, між іншым, удзел у тым, што святар в Старым Запавеце складаў ахвяры, і мы можам складаць ахвяры. Між іншым, это адзін з элементаў, но это так, між іншым. Ну і цяпер, мои дарагія, гатоўцеся, напужаў вас, як мог, спадзяюся. І цяпер паводле Старога Запавету, якія віды ахвяраў? Ну, паспачувайце мне, я намучыўся, бо капаў, пошукаў, нейкіх равінаў слухаў разных, непонятно якіх, да, спрабаваў разабрацца, пра што ўвогуле ідзе размова. Да. Ну і, значыцца, якія віды ахвяраў у Старым Запавеце? Першая ахвяра, першы від ахвяраў — это ахвяра ўсеспалення. І мы пра яе чуем у кнізе Левіт. Зрэшты, кніга Левіт найбольш апавядае нам пра эту логіку ахвяраў. І ў кнізе Левіт, першы раздзел, другі, трэці верш, мы чуем: «Объяви сынам Израилевым и скажи им: когда кто из вас хочет принести жертву Господу, то если из скота, принесите вашу жертву из скота крупного и мелкого. Если жертва его есть всесожжение из крупного скота, пусть принесет ее мужеского пола без порока». У чым сутнасць ахвяры ўсеспалення? Адзін такі нейкі мудры равін, яго я трошку слухаў каментары, ён тлумачыць так: ахвяра ўсеспалення пачынаецца з логікі «калі хто хоча». Увогуле тэма ахвяры датычыць толькі веруючых людзей. Нідзе ў Старым Запавеце Бог не прымушае складаць ахвяру іншыя народы. Яны грашаць, яны павінны проста пакаяцца, адумацца, перастаць это рабіць. Нідзе там няма, што яны павінны скласці ахвяру. Тэма ахвяры гучыць толькі для веруючага чалавека, который мае адносіны з Богом. І, значыцца, это самая высокая форма ахвяры. Усеспаленне — гэта тады той, хто хоча. То есть это не, знаете, как вот часам люди приходят, там, да, а сколько за хрост надо, а сколько на імшу надо. Так это увогуле не про это разговор. Это про тое, што калі ў цябе ёсць патрэба, у цябе такія адносіны з Господом, для цябе ён важны, да, і ты прымаеш рашэнне, што ты складзеш ахвяру. Між іншым, ахвяру ну, складаюць праведнікі. Вот эту ахвяру ўсеспалення складаюць праведнікі Божыя Старога Запавету. Авель. Пасля Ной, як толькі скончыўся потоп, ніхто Ноя не прасіў аб гэтым, насколько я памятаю. Ён з удзячнасці і, ну, то есть, парыў ягонага сэрца, ён складае Богу шыкарную ахвяру ўсеспалення. Гавораць гэтыя равіны, што найбольшая ахвяра з цельца была, ну і пасля там рознага віду жывёлы. То есть сутнасць ахвяры ўсеспалення — гэта твае адносіны з Господам і, ну, хто хоча, то есть твоё жаданне. Калі складалі гэтую ахвяру, найчасцей яна была звязана, калі заключаўся завет з Богам. Это быў саюз. Абрагам складае ахвяру ўсеспалення. Ён гатовы быў Ісаака скласці, пасля складаю там іншыя ахвяры, то есть ён заключае саюз з ім. І вот, то есть это нешта заветное, то это не просто вот выканаць абавязак, да, это нешта заветное. І ты тады складаеш эту ахвяру. Вот. Альбо аднаўленне завета. Калі, напрыклад, нейкія там касякі былі, награшылі, Маісей так складаў ахвяру. То есть яны па этой пустыне пока находились, там усяго нарабілі, паспелі, да, і ён гэты саюз абнаўляе. Да. Вот это характар ахвяры ўсеспалення. Наступны від ахвяры — гэта ахвяра мірная. Цярпіце. Іх пяць, адразу скажу. Гэта, ой, сорі, наступны від ахвяры — это ахвяра хлебная. У кнізе Левит 2.1 читаем: «Если какая душа хочет принести Господу жертву приношения хлебного, пусть принесет пшеничной муки и вольет на нее елея, положит на нее ливана». Ахвяра хлебная мае тую самую логіку, што ахвяра усеспалення, з той розніцай, што гэта ахвяра людзей бедных. Это тыя, хто не мог ахвяраваць Богу цельца. Альбо іншую жывёлу. И вот эти всякие штучки мучные, да, еврооптовские, яны дзешавейшыя былі. А зараз растлумачу, што не до конца еврооптовскія, не зусім так. Вот. І таксама, калі там захочаце, таксама кніга Левіт это тлумачыць, 7 і 11, пятый раздел, 7 і 11 верш. Вот эта логика тлумачыцца: если же он не в состоянии принести овцы, то за грех свой пусть принесет Господу двух горлиц. Да? Если же не в состоянии принести двух горлиц или двух молодых голубей, пусть принесет за то, что согрешил, десятую часть ефы пшеничной муки и так далее. То есть у залежнасці ад тваіх фінансавых магчымасцяў. Окей. Трэці від ахвяры — гэта ахвяра мірная. Трэці раздзел кнігі Левіт пра яе кажа: «Если же жертва его мирная, и если он приносит из крупного скота, мужеского или женского пола, пусть принесет ее Господу, не имеющую порока». Пасля кніга Левіт, 7 раздзел, вершы 11, 12 и 16 гаворыць так: «Вот закон о жертве мирной, которую приносят Господу. Если кто в благодарность принесет ее», первая рыса жертвенной этой ахвяры мирной — благодарность. Да, то есть ты удзячны Богу. «Если кто в благодарность принесет ее, то при жертве», ну и там далее пишется, я уже пропущу, пасля далей: «Если же кто приносит жертву по обету», обет — это не то, что у нас будет в 13, это значит абяцанне. Это тое, што я абяцаю Богу. Я любіў у свой час, адзін з маіх любімых твораў быў, калі не чытаў больш сур'ёзных, я яго разоў сем чытаў, Стивенсона «Черная стрела». Ну, такая сага, рыцары там и так далее. І там і вайна паміж Англіяй і Францыяй, там чырвоная это, і белая роза, ружа. І ўсё мяне здзіўляла, што тыя рыцары складаюць абеты. Куды не пойдуць, усе нейкі абет. То нейкую цётку яны будуць берагчы, то нейкі замак, то тое, то сёе. Усё нейкія абеты складалі. Я ўсё так думаю, што яны за абеты складаюць, да, вот такое вот. Вот. И это форма мирной ахвяры. То есть ты хочешь Богу дать абяцанне, да, и ты складаеш ахвяру. То есть и далее читаем. Или от усердия. Это третья причина мирной ахвяры. То есть усердие, твое сердце горит до Господа, это не абавязак. Да. Карацей, характэрнае, што для мірнай ахвяры гэта удзячнасць Богу, абяцанне, которое ты даеш, і, ну, такое усердие твоё. Чацвёртая ахвяра, чацвёрты від ахвяры — гэта ахвяра за грэх, русский пераклад кажа, непреднамеренный, то есть которые зрабілі грэх, але, ну, не хацелі, так вышло. Цікава, што раздзяляе Стары Запавет грэх, который учынілі свядома, і грэх, который так вышло. І вось гэта чацвёрты від ахвяры, грэх такі, ну, без твайго выбара, непреднамеренный. Гэта чацвёрты від ахвяры, который цікава гучыць, тут ужо няма слова «калі хочаш». Тут ужо пачынаецца по-другому. Скажи, книга Левит, 4 раздел, вершы 2-3. «Скажи сынам Израилевым: если какая душа согрешит по ошибке против каких-либо заповедей Господних и сделает что-нибудь, что не должно делать, если священник помазанный согрешит и сделает виновным народ, то за грех свой, которым согрешил, пусть представит из крупного скота тельца без порока Господу в жертву о грехе. То когда узнан будет им грех, который он согрешил, пусть приведет он в жертву козла без порока». Это другі тэкст ужо быў, кніга Левіт 4.23. То есть першы тэкст быў кнігі Левіт 4.2-3, а пасля кніга Левіт 4.23. Хіба што я нешта паблытаў, ну і ладно. Карацей, што характэрнае для этой чацвёртай віду ахвяры? Трымайцеся, я з вамі. Што характэрнае? Не гучыць слова «калі хто хоча». Калі ты саграшыў, так выйшла, па памылке, Ты ўжо абавязаны скласці гэтую ахвяру. Вот это цікавая будзе логіка. Ты ўжо абавязаны скласці эту ахвяру. І яшчэ якую умову ставіць нам кніга Левіт альбо кніга святарская: когда будет узнан им грех. То есть чалавек такі разумее, што ён зрабіў гадасць. Тут можна доўга і упорна каментаваць. Это момант цікавы. Знаете, як мы вот с такой нашей христианской католицкой побожностью, з гэтым хворым, назову это хворым сакраменталізмам, калі нам здаецца, што на сілу мы прывядзём некага да споведзі ці да імшы, і ў яго жыццё прям памяняецца. І то ў выніку, вот я як святар, не знаю, як отец Виктор, да, там, ты спавядаеш людзей на Пасху, на любимой моей Гродзеншчыне. И вот люди, которые приходят раз на год, тому, что так надо, тому, что их нехта гоніць, тому, что гэта, ну, там няма споведзі. Таму што яны не прызнаюць грэх. Там няма свядомасці абсалютна, да, там нічога не мяняецца, это ўсё цырк, который мы самі стварылі, таму што чамусьці выдумалі, што вот трэба прыгнаць чалавека да споведзі, да Эўхарыстыі, няма свядомасці. Альбо як людзі часам рыхтуюцца да споведзі, ну, скажыце мне, зразумела, трэба паказаць грахі. Але вот, ну, часам такія фразы там, да, ну скажыце, ну, чым я мог што там заграшыць? Ну, у сэнсе, ну, як сказаць? Ты павінен прызнаць этот грэх, да. Я вот бачыў з маёй практыкі, калі мне здавалася, што я чалавеку скажу, ён вызнае это на споведзі, вот, ну і в прынцыпе там пакаянне. Да не працуе так. Это асобныя штукі. Даведацца, што ёсць грахом, і самому унутры прызнаць, што это грэх, прызнаць праўду пра тое, што я зграшыў, это розныя штукі. І тое, што ты прапішаш гэта ў кніжках у нейкіх, там, у канспектах сваіх, я рабіў такія нататкі да споведзі, да. Людзі акуратненька з гэтага ўсяго спавядаюцца, называюць это грахі, але няма вот этой духоўнай рысы, што ты прызнаеш грэх. Дык вось, кніга Левіт кажа, што калі чалавек прызнае свой грэх, пасля ён павінен скласці ахвяру. Хаця это грэх непреднамеренный, ён по ошибке. І вось пры гэтай ахвяры таксама тут такі цікавы момант. Ужываецца слова габрэйскае, тут я ўжо, ну, за што купіў, за тое прадаў. Ужываецца такое слово «хатат». Даслоўна значыць промах, промахнуться. І я некалі чуў не адзін раз сярод тэолагаў, да, што вот, ну, вот это габрэйскае разуменне тэмы граху. Что такое грэх? Вот гэтае слово «хатат» — гэта выстрел мимо. Дык вось, цікава, слухаючы аднаго равіна, зноў жа, за што купіў, за тое прадаў. То есть я не магу там эти тэксты арыгінальныя правяраць. Дык адзін равін цікава кажа, што гэтае слово «хатат», промах, это не датычыць усяго граху, любога граху. Гэта датычыць граху, который быў учынены непреднамеренно, по ошибке. Вот это вот ёсць промах. Таму што будзе зараз яшчэ пятая ахвяра, там зусім іншы грэх будзе. Вот, то есть, что значит промах? Это значит, что ты, класны вот равін тлумачыў, ты ляжыш вот, і цэлішся з лука ці з ружья, ці з яшчэ нечага у мішень. То есть ты ведаеш, што правільна, ты ведаеш, што по-божаму, ты ведаеш, як трэба зрабіць, не выйшла. Вот это вот ёсць промах. У цябе няма злога намеру ў сэрцах. У цябе няма подлости, так выйшла. Але ты ведаеш, як правільна, ты стараешься. Вот что значит промах. Ты ўсё робіш для гэтага, вот это вот значит промах. То есть не любы грэх такім будзе, не любы. Вот. И это датычыць чацвёртай ахвяры, вот это вот понятие «хатат». І яшчэ такі цікавы тэксцік, даруйце, што сярод гэтага граху непреднамеренного, этот хатат, ёсць яшчэ адзін від граху, это Левіт, 5 раздзел, першы верш. Если кто согрешит тем, что слышал голос проклятия и был свидетелем, или видел, или знал, но не объявил, то он понесет на себе грех. Пра што ідзе размова? Традыцыя Касцёла называе гэта чужы грэх. То есть нехта грашыць, я нічога не зрабіў з гэтым. Так выйшла. Я ведаў, што павінен быў неяк адрэагаваць, мне было страшна, я нічога не сказаў, падбаў пра сваю рэпутацыю. Але пасля я разумею, што это быў косяк, я шкадую за гэта. То есть вот этот непреднамеренный грех — гэта таксама грэх чужы. Іншы грашыць, а я нічога не зрабіў з гэтым. І цяпер пятая ахвяра. Традыцыя габрэйская ці рускі пераклад сінадальна называе, што гэта ахвяра павіннасцей. Трошку правільна і неправільна. Чаму павіннасці? Таму што ты абавязаны скласці ахвяру. Другіх варыянтаў няма. Трошку блытаніна ёсць, таму што ўжо па сутнасці ахвяра за грэх па памылке непреднамеренной — гэта таксама ўжо ты павінен скласці. Тут не гучыць ужо тэма «калі хочаш». Ты павінен за свой грэх, да. Ну і тым не менш, вот самая такая ахвяра павіннасцей за грэх, калі ты робіш яго свядома. Это пятый вид ахвяры. И это мы читаем у кнізе Левіт, шосты раздзел. І тут будзе вельмі цікава. Уважліва слухаем. Это апошні такі больш сур'ёзны разборкі па Торы Моисея. Левит, 6 раздел, верш 2-6. Если кто согрешит и сделает преступлением пред Господом и запрется пред ближним своим в том, что ему поручено, если у него положено или им похищено, или обманет ближнего своего, или найдет потерянное и запрется в том, и поклянется ложно в чем-либо, что люди делают и чем грешат. Адразу каментую, паглядзіце, як класна этот раввин паказвае характар граху. То есть нават словы тут ужываюць, то есть ты запёрся, ты адрокся, ты обманул, то есть планаваў і обманул, подлость проявил, злобу проявил, коварство. Это не так вышло мимолетом, праз памылку. То есть это был план твой. Вот, нават характар гэтых слова ўжо паказвае, што это зусім іншага роду грэх. Далей читаем. То, согрешив и сделавшись виновным, он должен возвратить похищенное, что похитил, или отнятое, что отнял, или порученное, что ему поручено, или потерянное, что он нашел. Или, если он в чем поклялся ложно, то должен отдать сполна. То есть першы пункт, якой павінна быць ахвяра за грэх такі мэтанакіраваны, гэта ты павінен вярнуць. Ужо запомніце это сабе, адразу перакладвайце на наше жыццё: ты павінен вярнуць тое, што нарабіў гадасцей. Другі момант, такая для мяне это новость, правда, новость, я ў захапленні ад этой тэмы. И приложить к тому пятую долю и отдать тому, кому принадлежит, в день приношения жертвы повинности. Это пятый вид ахвяры. То есть не просто вернуть, плюс 20%. И за вину свою пусть принесет Господу к священнику в жертву повинности из стада овец овна без порока по оценке твоей. То есть якая плата была за грэх, якая ахвяра за грэх свядомы? Ты павінен кампенсаваць у тым аб'ёме, якую шкоду зрабіў, павінен аддаць гэта, плюс 20% за тое, што зверх таго кампенсацыі, і яшчэ скласці ахвяру. І без першых двух пунктаў да ахвяры нават не падхадзі. Вот это вот была логика Старого Запавету. Мне вельмі падабаецца, для мяне это новость, шчыра кажучы, нібыта я там Пісанне вывучаў і 20 гадоў назад трошку болей, неяк я так ці правароніў, ці ўвогуле пра это не казалі. Але у нас у традыцыі у касцёла далёкае эхо засталося вось гэтага. Якое эхо, як яно, дзе праяўляецца вот эта вот логіка? Гэта пакута, которую ксёндз дае на споведзі. Ну і, шчыра кажучы, смешная пакута. Ну вот, то есть ты павінен кампенсаваць у 100% зло, которое зрабіў, плюс 20% звышэй. То есть ты нарабіў гадасці, там тое сёе нарабіў, табе пакута там: ідзі памаліся ружанчык. О, дык так можна жыць. А логіка зусім іншая была. Да Другога Ватыканскага сабору былі такія для ксяндзоў, хто спавядаў, такія спецыяльныя кніжкі, якія пакуты павінны былі быць. Ну, дзякуй Богу, што ад гэтага адышлі, бо там цэлыя спісы вельмі сур'ёзныя былі, вялікія, там можна было добра заблытацца. Але пакута, яна ўспрымалася як, ну, нешта сур'ёзнае, да, не просто там памаліся ружанчык. Это было воздаяние, калі можно так сказать. По-польску есть такое слово «вынагрудзенне». Да, то есть ты павінен аддаць в том самом працэнце плюс звыш таго. Вельмі цікавы матыў, это адзін з маіх таксама любімых фільмаў. «Місія», да, пра езуіцкія місіі ў Лацінскай Амерыцы, да, якраз таки можа з прадбачнасці отец Віктор тут така ёсць, да. Там вельмі цікавы матыў, калі адзін з герояў, хто там, хіба што Роберт Дэ Ніра іграе там эту роль, это адзін з першых ягоных фільмаў. Вось. І ён, забіваючы гэты, хто там, канкістадорец ён там быў, да, і ён, забіваючы свайго брата за тое, што ён здрадзіў, а жонка ягоная здрадзіла з братам, ці ягоная дзяўчына, і ён забівае свайго брата на дуэлі. І ён пасля перажывае вось этот грэх, который ён учыніў, там такі ўнутрана разбіты чалавек, ён, ну, і жанчына там ягоная, і брат тут проціў яго. І пасля прыходзяць езуіты і, ну, і кажуць яму, што вот не убивай сам сябе, то есть зрабі што-небудзь добрае, паехалі на місіі лацінаамерыканскія. І там ёсць класны момант, калі ён на сабе цянет іхную амуніцыю, ён цянет на сабе жалеза. Ён лезет у гэтыя горы, там недзе Лацінскай Амерыкі, і ён цяне на сабе ўвесь этот груз, ён не хоча пускаць яго, таму што ён адчувае віну сваю за тое, што ён зрабіў. І ён хоча пакутаваць за свой грэх, это ягоны выбар. Ён разумее, так павінна быць, это правільная логіка. І вельмі кранальны момант ёсць, калі адзін з езуітаў пасля бярэ меч, і яму, калі чарговы раз падае гэтая браня, там ці нешта такое, то такой сеткі цянет гэтыя даспехі рыцарскія, і ён яму абсекае канат. Як момант такого пакаяння, што Бог з цябе здымае твой груз. Вельмі класны момант. Але это нормально, это рэакцыя здаровага чалавека, который перажывае пакаянне. З драваськай тут альбо ружанцам не абыдзешся, калі ты роднага брата закалоў. І вот глядзіце, чаму он так усоліў, да, і сабе, і вам. Логіку эту трэба понять. Это не пытанне цяльцоў, баранаў, вот, а чаму Бог такое даваў? В этом ёсць вельмі глыбокая логіка. Я ў турме, калі хадзіў, сустракаў такіх людзей, это дзіўна, страшна гучыць, да. Я сустракаў такіх людзей, которые перажывалі пакаянне ў турме, ў калоніі, всерьез прыходили к Богу и не просили об амнистии. Таму што лічылі, што за той грэх, который ты учыніў, ты павінен адсядзець ад звонка до звонка. Сядзелі людзі по 12 гадоў, не пісалі амністыі. Таму што, ну, няслі на сабе вось этот вот груз. Да. Ну, вот такая вот логика. Окей. І зрэшты, падобна, ну, прачытаю этот тэкст, але падобна, ён дубліруецца ў нейкім сэнсе з Кнігі лічбаў, пяты раздзел, вершы 5-7. Карацейшы, але, в прынцыпе, пра тое самае. «И сказал Господь Моисею: скажи сынам Израилевым: если мужчина или женщина сделает какой-либо грех против человека и через это сделает преступление против Господа, и виновна будет душа та, то пусть исповедаются в грехе своем, который они сделали, и возвратят сполна то, в чем виновны, и прибавят к тому пятую часть и отдадут тому, против кого согрешили». Трошку прасцей, тая самая логіка дубліруецца ў Кнізе лічбаў. Ну, конечно, класна про ўсё это дело разважаць, да, і у мяне узнікала, пакуль я это там пісаў, разбіраўся, у мяне ўзнікала другое пытанне. Такое, ну, як па мне, цікавае. Другое пытанне: як кампенсаваць такія грахі, которые нельга кампенсаваць? То есть, калі ты скраў, то можешь в 100% отдать. Да? Як кампенсаваць аборт? Як кампенсаваць тое, калі ўжо сям'я разрушаная, такія нематэрыяльныя, да, праблемы? І бачыце, няма прамых адказаў простых, да, але ўсё адно трэба зразумець тую логіку, да, што кампенсацыя, она павінна быць, это не просто так. Да, вот, ахвяру трэба заплаціць, это павіннасць, да. Так выхоўваў Господь народ свой. То есть розныя грахі, да, не заўсёды яны матэрыяльныя, наступствы, як кампенсаваць тое, калі чалавек там, не ведаю, 20-30 гадоў піў, толкам сям'і не было ў яго, да, ён там у турме адседзеў, да, і там адумаўся к сваім 60, 60-70 гадам. Як яму кампенсаваць усе слёзы ягоных жонкі, дзяцей і так далее? Якая кампенсацыя? Да? Ну, але логіка такая павінна быць. Да. Добра. І ўжо некаторыя яшчэ дабаўляюць яшчэ два віды ахвяраў, іх не разбіраем, просто чыста зазначу, бо не ўсюды яны праскальзываюць, таму іх асоба і не разбіраўся ў іх. Гэта ахвяра пасвячэння святароў, яна трывала 7 дзён, это асобны від ахвяры. І сёмы від ахвяры — гэта ахвяра курэння. Ну, тут я нічога скаментаваць не магу, бо я не шукаў нават на эту тэму, мала хто гэта каментуе, у чым сутнасць ахвяры курэння была. Адзінае скажу, калі я прабаваў з маім таварышчам Гуглам разабрацца, што такое ахвяра курэння, увогуле цяжка было з ім дагаварыцца, таму што я пішу там «жертва курения», и мне выскакивала Мальбора, ЛН, там, человек с черными легкими, да, то есть мы з маім другом Гуглом не разумелі адзін аднаго, да. Ну, поэтому і я вам нічога не скажу. Вот. І якія робім высновы да нашай тэмы? Якія робім высновы? Такія ўжо вот, ну, каб зразумець, чаму Бог хацеў нас навучыць. Для сябе першую выснову я раблю тое, што ёсць, ну, перш за ўсё, што ахвяра — гэта рэлігійны акт чалавека веруючага. Да, вот, это першая выснова. Нават за грэх чалавек веруючы павінен складаць ахвяру, нават калі это абавязкова, это робіць чалавек веруючы, который мае ўжо нейкія адносіны з Богам і усведамляе свой грэх. Остальные няхай думаюць по-другому. І ахвяры дзеляцца на добровольные і ахвяры абавязковыя. То есть ёсць па дабрыні сэрца, па тваёй гарлівасці, по твоему порыву, а ёсць тое, што ты просто павінен. Это связано с грахом. Вот это першая моя выснова. Да, другая выснова ці пытанне: навошта Богу ахвяры? Само сабой зразумела, што Богу ахвяры не патрэбныя, яны проста з'яўляюцца адным з элементаў, ну, хаджэння перад Богам, скажем так, адным з элементаў культа. Вот. І пасля мы ўжо у прарокаў пачуем тое, што Бог мае прэтэнзіі да людзей, которые складаюць ахвяры. Бог будзе казаць: «Мне такія ахвяры не патрэбныя», таму што людзі, вот бачыце, у чым цікавасць этой тэмы, што людзі так і не зразумелі, што справа не проста ў жывёлах, которую забіваеш, і абрадах, которые робіш. Справа намного глыбейшая ў гэтых ахвярах, а не проста, што ты склаў ахвяру і будь здоров. Я, можа, некалі расказваў гэта, я чуў некалі ад літоўцаў, которые казалі, ну, літоўцы католікі, да, там з Каунаса такі быў у мяне сябра, который рассказывал, что ў 90-е годы нормально было, что можно было ў скарбонках знайсці, ну, плотненько зложенные вялікія суммы даляраў. Это была мафія. Прыходила мафія, ну, як сіцылійская мафія, яны таксама там хрысцяць сваіх дзяцей, там, да, складалі ахвяру, да, і такіх гісторыяў было розных. Да. У нас у Беларусі адзін ксёндз расказваў, што там нейкі такі бандит прыхадзіў на імшу, вот, часам прыхадзіў, просто на алтар клаў там даляры, там людзі іх нават не бачылі, там, дэманстратыўна прыхадзіў і клаў. Да. То есть, ну, это такая вот. І Бог мае прэтэнзіі да гэтага. І гэтыя прэтэнзіі гучаць, між іншым, іх даволі шмат, але хаця бы пару тэкстаў. Напрыклад, у прарока Амоса, 5 раздзел, 21-27 верш. «Ненавижу, отвергаю праздники ваши и не обоняю жертву во время торжественных собраний ваших. Если вознесете мне всесожжение», мы уже чулі пра ахвяру эту, «и хлебное приношение», таксама мы чулі пра это, «я не приму их и не презрю на благодарственную жертву из тучных тельцов ваших. Удали от меня шум песней твоих, ибо звуков гуслей твоих я не буду слушать. Пусть, как вода, течет суд, и правда, как сильный поток. Приносили ли вы мне жертвы и хлебные дары в пустыне в течение 40 лет, дом Израилев? Вы носили скинию Молохову и звезду бога вашего Ремфана, изображения, которые вы сделали для себя. Зато я переселю вас за Дамаск, говорит Господь Бог Саваоф, имя Ему». То есть Бог кажа: няхай праўда цячэ і справядлівасць, як поток. То есть вы чыніце беззаконне і хочаце складаць мне такія ахвяры, мне яны не патрэбныя. Вот логіка Божая. Не ў ахвярах справа, а нешта, што за этим стаіць, это адносіны з Господом. Пророк Исаия, падобны тэкст, іх будзе шмат, я просто пару штук выбраў. Исаия, 1 раздзел, 11 верш 16. «К чему мне множество жертв ваших, говорит Господь? Я пресыщен всесожжениями овнов и туком откормленного скота, и крови тельцов, и агнцев, и козлов не хочу. Когда вы приходите являться пред лицо мое, кто требует от вас, чтобы вы топтали дворы мои? Не носите больше даров тщетных, курение отвратительно для меня, новомесячий и суббот, праздничных собраний не могу терпеть, беззаконие и празднование. Новомесячия ваши и праздники ваши ненавидит душа моя, они бремя для меня, мне тяжело нести их. И когда вы простираете руки ваши, я закрываю от вас очи мои. И когда вы умножаете моления ваши, я не слышу, руки ваши полны крови. Омойтесь, очиститесь, удалите злые деяния ваши от очей моих, перестаньте делать зло». Ну, это фрагмент. Ну вот, это контекст того, што Богу ахвяры не патрэбныя, яму трэба чыстае сэрца, яму трэба праведнасць, яму трэба любоў да яго, сур'ёзныя адносіны з ім, а не просто вот это все рытуалы. І з гэтым, конечно, габрэі сур'ёзна памыліліся. Цікава, што у гэтай тэме ахвяраў гучыць такі матыў, што ну, Богу трэба ахвяра чыстага сэрца. І не адзін раз мы это чулі, я спецыяльна гэтыя тэксты не прапускаў, чытаў, што Бог хоча, каб складалі ў ахвяру цэлую жывёлу, не пакалечаную, не хворую. І Бог кажа: «Прынасіце жывёлу без порока». Ну, таму што яму трэба чыстага сэрца, а не тое, што, ну, там козачка і так здохнець, то добра было б Богу аддаць яе, да? Там і ён давольны, і нам на карысць. Да, то есть Бог кажа: не пройдзе такая схема, да, потому что, ну, мне ж не надо эта козочка, навошта мне она? Вот это вот логика. Гэты равін, которого я слухаў на тэму ахвяраў, этой канферэнцыі, ён цікава кажа такі прынцып, што ахвяра, асноўны прынцып ахвяры, яна павінна быць ад цябе асабіста. То есть это ты выхаваў гэтую жывёлу, альбо габрэі зараз не складаюць ахвяры, зразумела чаму, таму што храма няма. Вот. Ён збураны, гэты храм, который будаваў Давід і Саламон. Вот. Альбо ты выхаваў гэтую жывёлу і склаў ахвяру, альбо ты свае грошы заплаціў за яе, і па сутнасці атрымоўваецца, што ўсё адно это твоё, это твой уклад. Вот. И вот эта вот логика ахвяры. Это не так, что ты, ну, не ведаю, пайшоў там, украл у соседа. напрыклад, да, і склаў ахвяру, так не пойдзе. Ці пайшоў у лес, не тваё, як бы, ну там застрэліў аленя, прынёс у ахвяру. Не, то есть павінен быць твой асабісты ўклад, а не за цябе нехта там. Цяпер чарговае пытанне, якія я высновы раблю, такое пытанне сур'ёзнае будзе, спадзяюся, мы там паспеем яго дагнаць до конца канферэнцыі, выхаду няма. Чаму кроў? Чаму ахвяра з жывёлаў? Вельмі сур'ёзнае пытанне. Чаму прасцей нельга было? Да, вот, асабліва нам, я жывёлаў вельмі люблю, розных, да, я некалі пытаўся, калі отец Роман служыў Парэчы, рэдэмптарыст пад Гродна, і ён меў такое, ну, хобі, не хобі, ён гадаваў кролікаў, трусоў, да, зайчыкі такія. Вот. І яго там было каля сотні іх, і ён іх там кансервы рабіў, забіваў і так далее. Я памятаю, там праводзіў рэкалекцыі, і так нешта вечар, ужо позна, можа 12, выйшаў на вуліцу, гляжу, у хлеве свет гарыць, святло, там у Парэчы отца Рамана, і такі нейкі як шорах стаіць. Пасля аказалася, это не шорах, это гэтыя кролікі, яны ели буракі, там, яны хрумкалі так, іх было каля сотні. І ён іх карміў так, 11 вечара, 12, да. Такая романтика, да, цішыня такая, тут гэтыя кролікі там даюць жару. Ну, і такія класныя былі, я кажу: «А як вы іх забіваеце?» А ён кажа: «Не паверыш, калі першага забіў, цэлую ноч плакаў». Кажа, ну потом, кажа, прывык, нормально. І я так вот, ну, думаю, маёй логікай, да, вот ахвяра Богу з жывёлаў, да, чаму Бог по-іншаму не мог? Чаму вот так вот павінна быць? І зараз прабуем разбірацца. І зараз будзе нам яшчэ цяжэй, гатоўцеся. Значыцца, Пасланне к Габрэям, 9 раздзел, вершы 11-14 і 18-22. Выбарачна чытаю увесь тэкст. Хрыстус, прыйшоўшы як першы святар будучых дабротаў, праз большую і дасканалейшую нерукатворную скінію, гэта значыць, не з гэтага свету, і не праз кроў казлоў і быкоў, а праз сваю кроў раз і назаўсёды увайшоў у святое святых, здабыўшы вечнае адкупленне. Бо калі кроў казлоў і быкоў і попел ялаўкі праз пасыпанне асвячае апаганеных, каб чыстым стала цела, то наколькі ж больш кроў Хрыста, які праз вечнага Духа сябе самога ахвяраваў як беззаганнага Богу, ачысціць нашае сумленне ад мёртвых учынкаў дзеля служэння Богу жывому. Таму і першы запавет не быў зацверджаны без крыві. Калі Маісей абвясціў усяму народу кожную запаведзь паводле закону, ён узяў кроў цялят і казлоў з вадою, пунсовую воўну ды ісопам акрапіў саму кнігу, увесь народ, кажучы: «Гэта кроў запавету, які Бог наказаў вам». Таксама і скінію і ўвесь посуд для публічнага служэння акрапіў крывёю. Ды амаль усё паводле закону ачышчаецца крывёю, а без праліцця крыві не бывае даравання. Апошняя фраза самая важная выснова. Без пролития крови, русский пераклад скажа, нет прощения. І тут ужо другіх я аўтараў слухаў, класных, вельмі аўтарытэтных, слава Богу, там на нейкіх такіх нарваўся божых людзей. Такую класную думку аўтар падаваў, што гэта закон, закон духоўны, што праз кроў адбываецца ачышчэнне. Это не пытанне таго, што мы думаем. Ёсць духоўныя заканамернасці, ёсць духоўныя правілы. Это не пытанне таго, падабаецца нам ці не падабаецца. Мы б зрабілі па-іншаму. Это не ў этом уся справа. Ёсць законы. Як у біялогіі ёсць законы, да, як у прыродзе чалавечай ёсць законы. Ты павінен спаць, ты павінен есці, ты павінен хадзіць у туалет. Ты можаш збунтавацца, сказаць: «Не хачу, не згодны». І раскажыце мне пра вынікі пасля вашага бунту. Вот не хочу ходить в туалет, надоело. Да, и расскажете, что будет. Есть законы, закономерности. И есть закон духовный, кровь, которая очищает, и нема других вариантов. Нема отпущения без крови. Вот что кажа Послание к Габрэям. Вегетарианцы, вам спачуваю. Ну, у сэнсе з логікай, да? Каб прыняць эту логіку. Ну вот неяк так. І чаму? Чаму гэта важна? Таму што для габрэяў, зноў ж я так з пакорай да этой тэмы стаўлюся, таму што для габрэяў разуменне было, што ў крыві ёсць жыццё. По правилам біялогіі мы пачнем сумнявацца, таму што медыцына сцвярджае, што смерць чалавека прыходзіцца смерцям чаго? Смерцю мозга. Такое правило ў медыцыне, калі не памылілася правіла. І ў прынцыпе ёсць органы, розныя органы, ну, у нашым целе, без которого мы жыць не зможам. Да? Но габрэі верылі ў тое, і вот яны трымаліся гэтага закона, да, што жыццё ёсць у крыві. Высосать кроў — жыцця не будзе, поэтому жывёлу нельга задушыць. Кроў не павінна там застацца, яе трэба выпусціць. Мне гэты каментар не спадабаўся, але той равін казаў так, я пад ім не сильно падпісваюся, але все-таки логіка тады зразумелая. Ён казаў так, што калі мы складаем у ахвяру жывёлу, то мы ёй даем лепшы лёс, таму што яе адпускаем у духоўны мир. Ну, не каментую гэтага, да. То есть, але кроў надо было выпусціць. І чаму от габрэі вар'яцеюць на тэме кашэрнасці ўсяго? Вот равін цікава кажа. Ён кажа, жывёлу яшчэ трэба ўмець забіць. Яна не павінна спужацца, яна не павінна мучыцца. Поэтому, калі забіваеш, самое классное, он так тлумачыць, калі забіваюць двумя ударамі по горлу і разразаючы живот. Ну, так не сильно это для нас, да, гучыць, да. Але, то есть это не мучение для жывёлы, вот это логика, да, то есть, але у крыві ёсць жыццё, да, і грэх з'яўляецца смерцю. Грэх вядзе да смерці. Калі саграшыў Адам і Ева, после гэтага яны будуць паміраць, яны пакідаюць Царство Божие, пакідаюць рай. Да, то есть грэх нясе смерць. І каб выправіць ці пакрыць гэтую смерць, которую нясе грэх, трэба яго пакрыць жыццём. І знаеце, і слава Богу за ўсе гэтыя непростыя разважанні, таму што я зусім па-іншаму учора пачуў тэкст святого Евангелия, который гучаў на імшы. Калі пан Езус кажа, хто есть маё тело і п'е маю кроў, мае ў сабе жыццё. То есть я ўжо зусім па-іншаму это пачуў, да, што кроў з'яўляецца жыццём. Чаму пан Езус хацеў гэта зрабіць? Чаму такім спосабам вот кроў, ну, згадзіцеся, што это дзіўная форма хацець застацца з намі ў гэтым свеце праз Эўхарыстыю. Но это много пытанняў, да, ўсёй этой формы, которую мы называем імшой. Много пытанняў, чаму пан Езус не благаславіў крыжыкі, каб мы насілі, сказаў бы: «Буду з вами вовек, амінь». Чаму сказаў пра кроў, да? Ну вот отсюда вот это бярэцца, да, што ў крыві, паводле іхных веранняў, да, габрэяў, там была жыццё. Такая это логіка. І, ну, сразу скажу, что ідэя вегетарыянства не сильно тут пройдзе, ну, таму што ахвяра, одну з першых ахвяраў, которую складаюцца, это якая ахвяра была? Это была ахвяра Авеля. Знаете, я по-рознаму каментаваў гэты тэкст, стараўся ўвогуле, шчыра кажучы, не ўлазіць. Вот это сур'ёзнае пытанне, чаму Бог прыняў ахвяру Авеля, а не прыняў ахвяру Каіна? Мне заўсёды хацелася сказаць, лепей не разбираться, так хацеў Бог, і з пакорай прымі, Каін, і не бунтуйся. Да. То есть Бог всегда прав. Вот так мне заўсёды хацелася сказаць. А што, оказывается, як каментуюць гэты тэкст? А каментуюць яго так, між іншым, адна з версіяў, што пасланне к габрэям кажа, это 11 раздзел, 4 верш, калі не памыляюся, што Авель склаў ахвяру верай. А вера, кажа нам пасланне к рымлянаў, яна ад слышания. То есть Авель пачуў, што хоча Бог. І ён быў паслухмяны яму. Бог яго прасіў скласці такую ахвяру. І Авель, паверыўшы ў тое, што ён чуе ад Бога, ён складае ахвяру жывёлы. А Каін, чуў такі каментар, ну, можа быць, розных версій, ён хацеў Богу дагадзіць па-свойму. Класны образ. Вот со своими перакананнямі, допустим, вегетарианскими. І Каін пастараўся, ён склаў сур'ёзную ахвяру, да. Ну, але это не была паслухмянасць. І таму Бог паглядзеў на ахвяру Авеля, а не Каіна. Ну, это адна з версій. Добра, яшчэ адзін такі цікавы момант. Ніколі пра это не думаў. Ніколі. Але просто такі вельмі інтрыгуючы момант. Канешне, мы кажам, што першая ахвяра, которая была складзена, это ахвяра Авеля, это правда. Але некаторыя кажуць, што была яшчэ раней адна ахвяра. Кніга Быцця, трэці раздзел, 21 верш. Ну, цяжка неяк акунацца ў эту тэму, але яна інтрыгуючая. «И сделал Господь Бог Адаму и жене его одежды кожаные и одел их». Глядзіце, пасля граху, што робіць Адам і Ева? Іхная рэакцыя пасля граху. Яны закрываюць сваю нагату. Закрываюць, як умелі. Лісцік знайшлі клёнавы, он трошку больше там, да. Што там польскі пераклад кажа, да, што лісцік нашли фіговы. Такі, тоже такая цікавая штука, да. Не знаю, ці он более прикрывал фиговый листик, да, чем кленовый, ці не, но, допустим, нехай в нашем контексте будет кленовый. Вот. Вельмі класны вобраз. Яны саграшылі, Адам і Ева, і іх сумленне пачынае мучыць. Яны разумеюць, што трэба нешта зрабіць, іхны грэх павінен быць пакрыты. І яны пакрылі яго так, як змаглі, як сообразили. Вось гэтым кленовым свой сорам яны закрылі гэтым лісцікам. І аказалася, што это не прапарцыянальна ўвогуле да той праблемы, которую стварылі. І Бог дае ім, каб прыкрыць іхную нагату, дае ім скураныя вопраткі. Такі маленькі эпізодик, асабіста ніколі на яго не звяртаў увагу. Першы раз увогуле пачуў пра это, што ён дае ім скураныя вопраткі. І тут пытанне: а скура адкуль узялася? Калі ніхто нікога не забіваў яшчэ, кроў не пралівалася, ахвяры Авель не складаў, адкуль узялася скура? І адзін прапаведнік, багаслоў, ён, тлумачачы гэты тэкст, ён кажа, таму што гэта ўжо намёк на тое, што жывёлу трэба было забіць, што ўжо трэба было скласці ахвяру, это прадказанне таго, што будзе пасля. Это пачатак гэтай тэмы. Таму ў нейкім сэнсе скураныя вопраткі, калі для Адама і Евы можна сказаць, што это пачатак таго, што грэх павінен быць абмыты крывёю, этой тэмы сур'ёзнай. І ладно, зараз пачытаю, ўжо ж час нас, конечно, добра пагнаў. Евангелие ад Матвея. Вот чаму кроў Хрыста была неабходная? Чаму ў гэтай тэме вот кроў Хрыста неабходная, по-другому просто нельга было? Евангелие ад Матвея. Паблытаўся. 26 раздзел, вершы 27-28. «И, взявши келих и узнесши падзяку, Езус даў ім, кажучы: Піце з яго, бо гэта кроў мая новага запавету, якая будзе пралітая за многіх дзеля адпушчэння грахоў». Вот этот мотив учыць. То есть кроў, которая обмывае з грахоў. Послание к Ефесянам, першы раздзел, сёмы верш. «У ім мы маем адкупленне ягонаю крывёю, дараванне правінаў паводле багацця ласкі ягонай». Дзе маем адкупленне? Праз кроў Хрыстовую. Другіх варыянтаў няма. І вельмі цікавыя вобразы Апакаліпсы. Пяты раздзел Апакаліпсы, 8-9 верш. «А калі ён узяў кнігу, адвечны, это ўжо кантэкст тлумачу, тады чатыры жывыя істоты і 24 старэйшыны упалі перад Баранкам, кожны меў гуслі, залатыя чашы, поўныя кадзіла, якое ёсць малітвай святых. Яны спявалі новую песню, кажучы: Ты годны ўзяць кнігу і зняць з яе пячаткі, бо ты быў забіты і сваёю крывёю ты адкупіў нас для Бога з кожнага роду і мовы, і племені, і народу». То есть сваёй крывёю ты выкупіў, заплаціў доўг, да, як з рабства выкупіў, як за рабоў заплаціў грошы, да, і цяпер мы твая ўласнасць. І это зрабіў сваёй крывёю. І сёмы раздзел Апакаліпсы, 13-14 верш. «Адзін са старэйшын з Звярнуўся да мяне, кажучы: «Хто гэта, апранутыя ў белыя шаты, і адкуль яны паходзяць?» І я сказаў яму: «Мой пане, ты ведаеш». А ён адказаў мне: «Гэта тыя, хто прыйшоў з вялікага ўціску і абмыў свае шаты і выбеліў іх у крыві Баранка». Это вобраз збаўленых людзей. То есть яны свае вопраткі ад грахоў абмылі ў крыві Хрыста. І другіх варыянтаў няма. Это закон, духовны закон. Мне гэты тэкст асабліва цёпленькі, ну, такі мілы, важны. Вот Апакаліпсіс, сёмы раздзел, я некалі, яшчэ будучы клерыкам, удзельнічаў такой евангелізацыі, такой сустрэчы моладзі, і нам падарылі такія класныя майкі, белыя, а там на такім прыгожым шрыфтам чырвоным адной крывёю было напісана на плечах: «Вось тыя, хто абмыў сваю вопратку ў крыві Ягня». Я ў гэтай майке хадзіў па горадзе і ганарыўся, па Любліне хадзіў. Ксёндз Віктор знае Люблін. І помню, самы вялікі гонар для мяне быў, калі на замчышчу сядзеў, помню, вясна такая, у этой майке, цёпленька, да, сяжу і чую, як ззаду за мной нехта паціху чытае, што ў мяне на плечах напісана. І стаяць дзеўкі такія і акуратненька водзяць пальцам і чытаюць там па-польску: «Вось тыя, хто абмыў свае шаты ў крыві Ягня». Я сяжу такі, не паварачваюся і думаю: не зря. Не дарма я ношу эту маечку. Вот. І, ну, слухайте, на гэтым потихоньку мы будем сканчваць, потихоньку. Вялікі блок мы, правда, з вами взяли, сур'ёзны. Яшчэ один такі момант скажу для тых, хто ўсё-таки, вот, кому, ну, цяжка прыняць эту логіку крыві, вот, ну, чаму так все-таки там этих аргументаў можа не хапае. Ну, яшчэ один аргумент вам троху з іншай тэматыкі. Самыя сур'ёзныя рытуалы магічныя, которые робяцца, яны заўсёды будуць на крыві. Я чамусь тут прызадумаўся, чаму так? Вот это абавязкова будуць рэзаць жывёлаў, там, ну, любых жывёлаў, да. Сатаністы будуць страшныя рытуалы рабіць, включаючы забойства, там, ну, аборты и так далее. Это будзе самыя сур'ёзныя, страшныя рытуалы чорнай магіі, яны будуць завязаны на крыві. І ты вот думай, что хочешь, згаджайся, не згаджайся, да, вот, потому что это закон, вот классный, это понятие, да, это закон духовный. Ты можешь з этим не згаджацца, но так ёсць. І, слухайте, апошні акорд. Посланне да Габрэяў у 9 раздзеле, ўжо не цытую, але недзе там 28, ой, 24-28 верш, гучыць такі матыў, што Хрыстос, раз склаўшы ахвяру. Я калі ва ўсім гэтым разбіраўся, паверце, намного болей, чым вам это паказваю, то мяне ўзнікла, між іншым, пытанне, калі мы падаём інтэнцыі на імшу, я ў прынцыпе ніколі не чуў, каб вот ахвяра, ці рэдка чую, вот інтэнцыя, як бы каб мы былі абмытыя крывёю Хрыста ад нашых грахоў. Заўсёды мы там ці за тое, ці за сёе, там за здароўе, за навяртанне, за памерлых, а вот именно каб мы былі, менавіта каб мы былі абмытыя, да, і ніколі ў такім напрамку не чуў інтэнцыі. Прызадумаўся, дык а можа, так надо? Вот. І мне адказ прыйшоў, што не, не до конца так трэба. Чаму? Таму што вот этот фрагмент послания к Габрэям, 9 раздзел, 24-28, гаворыць, што Хрыстос склаў одну ахвяру. То есть яна на ўсе часы. Яна ў нейкім сэнсе, ой, это уже, ну, такая глыбочайшая тэалогія, но ў нейкім сэнсе і паўтараецца, і не паўтараецца, яна не паўторная, яна адна вечная ахвяра, а мы ў ёй маем удзел. Да, то есть мы як бы у духовном мире призываем вот эту силу гэтай ахвяры, ягонай крыві, да, мы спажываем тело и кроў Христовую, да, особная тема, вот, конечно, каб хотелось, каб на літургіі мы, як правило, прымалі кроў Христовую, ну, насколько можна, это вялікія пытанні, чисто нават практычныя. Я думаю, это, ну, это мае значэнне, да, что вот мы прымаем удзел той ахвяры адзінай, которую ён уже склаў. Все, мои дорогие, на гэтым огромнейший блок мы скончылі. Другая канферэнцыя трошку будзе прасцей. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амэн. Імя Айца, Сына і Духа Святога.